Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ twĩ matukũ 24, mwai nĩ wa mbee, mwaka wa 2026, na twĩ mũthenya wa wathanthatũ, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 na nusu sya wĩoo masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelya ũla vilingi kwa nzĩa ya meko, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rigathi Gachagua kwasya akaveta mĩtalatala ya Mũsumbĩ Ruto kethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ 2027. PS Mweke kumya ũkany'o ala meũvithũkĩa atongoi wandanĩ mekĩwe mbĩnĩ. Mbeũ ya Mũkamba ya tene kũendeea kũthelekelya nĩ nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya. Na mwandĩki wa KNUT atala Masinga kũtũla mũtĩ KUPPET kwa kũlikĩlĩĩla ũsakũani mũnini wa KNUT. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tondũ twĩthĩawa na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ĩkũlyo yitũ yĩkũlya, nũũkwata mbau wendekethyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa kwenda kũvĩndũa mĩtalatala ya Mũsumbĩ Ruto kethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ tũendete? Nũũkwata mbau wendekethyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa kwenda kũvĩndũa mĩtalatala ya Mũsumbĩ Ruto ethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ tũendete? Tũtũmĩe ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũlika nthĩnĩ wa vilingi, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwaelesya ũndũ ũkatwaĩĩsya nthĩ ya Kenya ethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 kavindanĩ ka ndambũka yake ya kaunti ya Kirinyaga Nyeri. Aineenea kũũya Kagumo kĩlĩonĩ mbunge kya Kirinyaga ya Katĩ, nĩwathingĩlĩĩla kwĩyumya kwake nthĩnĩ wa kũveta mĩtalatala ya Mũsumbĩ William Ruto na kwaĩlya mathayũ ma Akenya. Aithingĩlĩĩla kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩ na tei na ene nthĩ, na kĩĩ kũvinyĩĩa ene nthĩ ayĩsikwa kana Ruto akakũnĩwa kula kwa ĩvinda ya kelĩ. Joseph Kĩtheka e na maũvoo. Harambee! Ni muongo, si muongo? Kasongo aende asiende? Aineena kavindanĩ kala weetha aithokea ekali ma Kirinyaga na Karatina kũya Nyeri nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũendeea ũthoosya kyama kyake, mũtongoi ũũ wa DCP Rigathi Gachagua nĩwamaĩkĩĩthisye ekali aa na Akenya ketha makamũsakũa kũmatongoesya ũsakũaninĩ ũkĩte ta president wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ mwaka tũendete, akaĩkĩĩthya syĩndũ mbingĩ ila inaetiwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza sya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ nĩmaivetanga nĩ kenda kũolela mwene nthĩ mũio. Mimi niseme, mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Number two ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ni ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Jambo la sita, jambo la sita, hii maneno ya affordable housing, hakuna mtu hana nyumba kwake. Hapa Kagumo kila mtu ako na nyumba yake. Hizo manyumba hatutaki. Kwa hivyo mimi nikiwa rais, hiyo mpango ya affordable housing nitaipiga marufuku. Hizo manyumba nipatie county government ikodishe, irudishie watu pesa yao ile walikatwa. Kazi ya saba, wafanyikazi wa serikali, wafanyikazi wa private, payslip yao imehangaishwa. I'll restore the dignity of the payslip. Hii mshahara watu wanakatwa, nitasimamisha ndio mtu apate pesa ya kumsaidia. Number five, wale askari walipiga vijana wetu wa Gen Z, watakamatwa wote na waende kotini. Ĩngĩ nĩwamaĩkĩĩthisye ekali aa kana nĩwĩyumĩtye kwa nzĩa syonthe kwĩkĩĩthya President Ruto nĩ one term president, aiweta kana nĩwatatie mũno maete silikalĩ ĩĩ, lakini yesa ũvalũkya mwene nthĩ mawathano ala mathanĩte ndeto syake iyĩkĩwa vinya nĩ ndongoi ingĩ ila ĩatĩanĩte nasyo. Mimi, kwa sababu niliweka nyinyi kwa shimo ya kumleta kwa Kasongo, mimi ndio nitaongoza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani, aende mpaka Sugoi. Mambo ya afya umeharibu, umemaliza. Tunataka tukuulize, watoto wetu wa shule waachie nafasi wasome, hata usiongeze hata shilingi 1. Mahali Uhuru Kenyatta aliacha watoto yetu wakipatiwa pesa ya capitation 22,000, hata usiongeze shilingi 1. Hiyo uliwachiwa na Uhuru Kenyatta, peana kwa shule na upeane mapema. Na wewe wacha kuwa mtu muongo, ati unasimama unatuambia, "Nimeambia kila headmaster mtoto asifukuzwe shule." Watoto yetu wamefukuzwa wewe. Sisi tunasema tunataka William Ruto aende nyumbani. Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1 ilikuwa wale Gen Z wote ambao waliuawa, kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, hawajapewa pesa? Kavindanĩ kau nĩwaendee ũmaĩkĩĩthya ekali ma North Eastern kana we nũkũendeea ũmatetea ona atongoi moo mamũlikĩĩla, aiweta kwa ĩvinda yĩasa ta matũmĩkĩte naĩ, na nĩ ĩvinda yoo ĩvikie makwate maendeeo, vala waumbũla kana amũika maku ta mamũthokisye avikĩe ũthi ũneena namo, na o mĩtũkĩ nũkwĩtha ivanga ndambũka ya ũthi kwoo. Mimi nimetetea watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Garissa, watu ya Marsabit na Isiolo wamedhulumiwa na viongozi wao. Mimi nitaenda North Eastern, vijana ya Gen Z wamenialika niwasaidie katika ukombozi wa North Eastern Province. Joseph Kĩtheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Jonathan Mweke nĩwaumya mwamũlo wa kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũndũ w'onthe ũkũkwatĩkana aivithũkĩa atongoi syathĩnĩ sya wanda kauntinĩ ya Kitui. Kĩĩ kĩyũka kumana na kũvithũkĩwa na kũnyamaaw'a kwa MCA wa wodi ya Nũũ Jeremia Mũtũa, na kũla kũnatwaĩwe kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũu Nũũ. Aineenea kũya Mwingĩ ya Katĩ vala eatĩanĩte na mũyũmbe wa tene Mwingĩ Central Joel Mũtambu, Mweke nĩwaelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩ ya kũmina syĩko sya ũmaamai na kaũ wa kĩũteti, ayasya kana syĩko ta ithi iyĩsa kwĩtĩkĩlwa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũandĩki mũtendeka mũvĩanĩ wa ũĩthya wa indo silikalĩ nene Jonathan Mweke nĩwenda kĩkosi kya ũsesei kauntinĩ ya Kitui kwĩkĩa mbĩnĩ ene nthĩ ala meũlua nduuthĩ na kũvĩngĩĩsa atongoi syathĩnĩ kavindanĩ kala meũneena na ene nthĩ. Aineenea kũya Mwingĩ ya Katĩ, Mweke nĩwawete kana ve na ũthei wa kĩla mũtongoi kwĩthukĩĩw'a na kũnengwa mwanya ate kũvĩngĩĩswa nĩ mũndũ kana kũvithũkĩwa. Kĩĩ nĩ kumana na ĩvithũkĩa ya MCA wa Nguni Jeremia Mũtũa wiki mũvĩtu kũya wodinĩ ya Nũũ kavindanĩ kala ũnaneenaa nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko na avithũkĩwa na kũvalanw'a kwa kyathĩ kĩu. Achane na hii maneno ya kupigana na hizo vitu zote zingine, tunapatia watoto wetu bangi ndio wafanye. Na nasema hivi kwa sababu nimeongea na security system ya Kitui na tumekubaliana, mtu akipatikana mahali anapiga mwingine kwa mkutano, ashikwe, apelekwe kotini, aingizwe jela. Muona magoons asu matavye Mweke nĩ wasya. Mwingĩ Central, magoons nĩ mathelie. Ũneeni wa Mweke nĩwakwatwa mbau nĩ ũla wĩ mũyũmbe wa Mwingĩ ya Katĩ, Joel Mũtambo, ũla awete kana Mwingĩ syĩko sya kaũ na amũika kũtũmĩka naĩ kũlua nduuthĩ syathĩnĩ ti ũndũ mweũ, na kwenda kĩĩ kĩthele vyũ na kũnenge ene nthĩ na atongoi ĩvinda yololo ĩla mendeesye syathĩ syoo mateũvĩngĩĩswa. Ithyĩ andũ ma Mwingĩ Central nĩtwathĩnie. Andũ ma Mwingĩ Central nĩtwekie ata? Andũ ma Mwingĩ Central, Mheshimiwa Mweke, kũu kũtũaa ngundi. Na kũvũwa. Andũ mavũĩtwe kũvũwa. Na kũumangwa. Na yu, message yakwa ĩla ngwenda ũnengane mũthenya wa ũmũnthĩ, Bwana PS, mũndũ ũla ũkũvũa andũ nĩ mũndũ wĩsĩkĩe. Andũ ala mate oĩ siasanĩ, mũndũ alũmaa vandũ vamwe, akwasya, "Nyie nĩ wa kĩna, nyie nĩ wa kĩama kĩtawa ũna," na mũndũ mũna ndĩanĩwe kũneena nake. Ve kĩndũ kĩtawa freedom of association katika katiba yitũ. Na mũtongoi ũla mũĩ wĩkalaa na atongoi monthe, na ũneenaa na atongoi monthe, na ũnengaa atongoi onthe mwanya maneene, methukĩĩsw'e nĩ andũ, nĩ kana andũ makakwata mwanya wa kũsakũa. Etha twĩkala vaa, ta Akamba twasye nĩtũkwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, naitũ twĩtĩkĩla mũndũ ũngĩ oka ũtũneeny'a. We mũ Kalonzo kũũya akathi ũneenw'a nũũ? Mweke nĩwaweta kana ĩtambya ĩĩ nĩ ya kũola mavithũkĩa ma atongoi na kũtũmĩka naĩ kwa amũika kũvalany'a mbũmbano, vala waweta kana mata silikalĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kũendeea. Security team, DCC na timu yako ya ma ACC na ma chiefs. Asanteni sana. Asante. Kwa sababu huku kuna amani. DCC tulikubaliana na security system ya Kitui, hii maneno ya watu kununuliwa bangi na pombe kwenda kuharibu mikutano imekoma. Kwa hivyo mkiona vijana wamenunuliwa kwenda kufanya hiyo maneno na kuharibia mikutano ya viongozi, washikwe mpaka kotini. Si ndio? Na hiyo tumeelewana. Mweke aweta kĩĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ikundi sya amwaitũ vala anengane myatũ 100 na lĩu wa ũtethyo kũ Mwingĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, atongoi ma aka kyamanĩ kya ODM kũũya Mombasa nĩmamũkathĩĩa Mũwandu Aida Odinga kwa kwolootwa kwĩthĩwa ambasada wa nthĩ ya Kenya ngwatanĩonĩ ya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko nthĩ yonthe. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wa ngavana wa Mombasa, mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko, na ũla ũsomie ũneeni wa atongoi ala angĩ, nũeleisye kwolootwa kũu ta kũkalilikanawa na ta wonany'o mũseo wa kũmanyĩthanw'a kwa ũtongoi wa aka vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Muse na maũvoo. Maineene ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa na ũla nĩ mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, atongoi aa ma amwaitũ kyamanĩ kĩĩ nĩmakathĩĩa vanene kwolootwa kwa Mũwandu Ida Odinga ta ambasada wa Kenya maũndũnĩ ma kũũngamĩa mawĩthyũlũlũko ngwatanĩonĩ ya nthĩ syonthe, ũndũ ũla makũweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kũtambũlĩka kwa ũtongoi wa amwaitũ. Through this appointment, it is a fitting acknowledgement of a woman who has served the nation with distinction and whose voice will elevate Kenya's standing in global environmental governance. We know Mama Ida has stood for the right of women and girls. Yes. Mama Ida was a teacher for over 20 years. Yes. Mama Ida has really championed the education of women, and that is why today we have several schools named after Dr. Canon Ida Odinga. Mama ambaye amejenga kina mama wa Kenya, mama ambaye ni mpenzi wa kina mama wa Kenya, mama ambaye amezungumzia ajenda za kina mama wa Kenya, leo hii ametambuliwa kama mama ambassador. Si ni raha jamani, kina mama? Ni raha, si raha? Nĩmaelesya kana mena mũĩkĩĩo mũnene na ũtongoi wa mwaitũ Ida Odinga, maiweta kana mwanya ũũ ũkanenga nthĩ ya Kenya ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, o vamwe na kũminana na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Tunasema tunamshukuru Dr. William Samoei Ruto kwa kumtambua mama, hususan mama mjane, kwa kumtambua mama na kumvisha pete. Tunasema ukimwenua mama, umeenua jamii nzima. Kitu ambacho umekifanya kinadhihirisha umoja wa kitaifa ambao haujawahi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya. Na sisi tukitoka jimbo la Kwale kama wanachama wa ODM, haukupata kura mwaka wa 2022 Kwale County, lakini tunakupatia ahadi yetu. Tutasimama na wewe kwa sababu umeamua kujenga nchi hii bila kuangalia kabila, rangi wala dini. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwakathĩa vanene ĩtambya yĩĩ ya President William Ruto ya kũmwolota mwaitũ Ida Odinga, aiweta kana ũtũĩka wake maũndũnĩ meũkonĩa ũtongoi ũkavikĩĩa kũlũlũmĩĩlya vanene wasya wa Kenya ũneenany'anĩ wa nthĩ syonthe kũkonĩa mawĩthyũlũlũko. As women of ODM at the coast take immense pride in Mama Ida achievement. Her appointment is not only a personal milestone, but also a victory for women, educators, and advocates of justice across the country. It reaffirms the place of women's leadership in shaping Kenya's present and future, both nationally and internationally. Kwanza niweze kuweka uwazi kwa wale wengine ambao kwamba watakuwa ni wenye parapara nyingi. Mama kupatiwa nyadhifa hii ni tuzo kwa Kenya nzima. Mama kuweza kupatiwa nyadhifa hii ni tuzo kwa dunia nzima. Uwezo wake, elimu yake, historia yake, pale alipotoka, pale ambao kwamba ameweza kusimama na msimamo, yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ wĩa mũseo Aida, tũikwendea ũthũkũmi mũseo. Tũisonga na mbee, Doctor Msandi Kituku, ũla nĩ mũteti kuma Kangundo, nĩwenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũũngama na kũtetea mbaĩ ĩno, aileana na ndeto sya ndongoi ila syĩthĩĩtwe iivũthĩĩsya ũtalo wa kura sya Ũkamba. Kituku ongela kwasya kana kũvikĩa vau kyama kya Wiper kĩna vinya wa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ve na ũtalo mũseo wa kura sya Ũkamba ũnyaĩĩkĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Kenya, kũla kyama kĩĩ kĩtonya kũsinda ivĩla ingĩ. Nĩwaweta kana ũtongoi wa Kenya welekele Ũkamba, o tou aikany'a ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kũeka kũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kũmũsiĩĩa kwosa ivĩla kauntinĩ ingĩ syĩ ũtee wa Ũkamba na kũmũnenga mĩao yĩ na kĩvũthya. Boni Mutisya na maũvoo. Anson Kituku aweta no nginya atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba matwaĩsye ũteti ũtonya ũsũvĩa mbaĩ ya Mũkamba, na mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩle ĩtĩkĩla ũvinya wa kwonanĩ maũndũnĩ makonetye ũteti kwĩthĩwa ĩna ũtonyi wa kũsakũa ndongoi mbaĩlu. No nginya maũndũ ala onthe twĩka ma siasa tũvĩtye mbaĩ yitũ mbee. Na kĩtumi kya ũneena ĩũlũ wa kĩndũ kĩĩ nĩ kwĩmbwa kana nĩtũnoonie ĩla ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, ĩla ũnaĩ na Stephen Kalonzo wa Musyoka me vaa mĩtambonĩ, ve syĩndũ ũnaneenie ĩũlũ wa namba sya kula sya Mũkamba ila twaema kũkaũnta, twĩmbwa tũendee na ũvinyĩĩwa konanĩ ta mbaĩ ya Mũkamba. Nũnokĩlya asya kana kula sya Mũkamba nĩ milioni 1.5, lakini nĩenda kwasya kana kĩu ti kĩndũ kya w'o, na ĩkyu ĩ kĩndũ kĩkwĩsĩ ũtũmĩwa nĩ kenda Mũkamba atewe wia wĩthĩe twonekana twete na numbers. Aendee na ũweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩna kura mbĩanu na ĩtonya ũvĩtya kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya, kwĩthĩwa Akamba manyaĩĩkĩte isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na onthe nĩ akũni ma kura. Nũndũ twamina osa kaũntĩ ya Masakũ, Kitui na Makueni, twaatĩa register ya registered voters ĩla ya 2022, already vau vena milioni 1.5 sya kura. Na ĩndĩ twasisya katĩ ka kaũntĩ ila ingĩ, kũla mbaĩ ya Mũkamba yĩ, twĩna kula mbingĩ mũno. Kwa ngelekany'o, twaandĩĩwa register ĩsu ya 2022, kaũntĩ ya Ilovi, kula sya Mũkamba syaĩ 356,000. Twasisya kaũntĩ ya Mombasa, 40% ya akũni ma kula kũu nĩ Akamba, na vau twĩna kula mbee wa 250,000. Twathi kaũntĩ ya Kwale, twĩna kula mbee wa 60. Kilifi, kula mbee wa 40. Taita Taveta, kula mbee wa 30. Tana River, kula mbee wa 10,000. Lamu, kula mbee wa 10,000. Kajiado, kula mbee wa 100,000. Murang'a, twĩna kula mbee wa 50,000. Na Embu bado twĩna kula mbee wa 50. Na kaũntĩ ila ingĩ kw'onthe, vai vandũ Kenya ũtembea ũkethĩa vate na kula ya Mũkamba. Garissa, kula sya Akamba nĩ ingĩ mũno. Aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba no nginya yĩũngame na mũũngamo na atongoi maĩle ĩtĩkĩla mbaĩ ĩno kũvũthw'a, na ĩngĩ na ũtonyi wa kwosa ivĩla nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya na ila syĩ ũtee wa Ũkamba. Na kwoou nĩenda kwasya ata, kwĩsĩla research ĩla nĩkie, na nĩkie nekale nthĩ neeka kĩu nĩneew'e kĩu Rigathi ũnaneenie kyanũma mũno, nũndũ Mũkamba nĩtũendee na ũvũthw'a. Nĩnĩkie research na neethĩa twongelea already tũineena kula ya Mũkamba ĩla ĩleotwa ĩla already yĩ mesanĩ nĩ mbee wa milioni 3 ũmũnthĩ. Na twasisya, nũndũ ĩsu ĩ record ya 2022, twĩvika 2027, tũkekĩa ona ethĩwa yongeleka na 10%, nũĩthĩa Mũkamba nĩtwĩmbwa tũvikie kula milioni 3.5. Kwoou nĩasya ata, mbaĩ ya Mũkamba twetĩke ũtee wa wia, tũyĩwa kana kula sitũ nĩ nini. Kula sitũ ta mbaĩ nĩ kula mbingĩ, itonya ũtuma twosa ũsumbĩ na twosa syĩndũ nene, twosa ivĩla mbingĩ, Ilovi, Mombasa, Kwale, Lamu, Kilifi na kũndũ kwingĩ, sya ma MP, sya ma MCA, maseneta na magavana. Na kwoou nĩenda ũtavya andũ maitũ ma mbaĩ yitũ ya Mũkamba, kĩla vonthe tũĩ, tũvĩtye mbaĩ mbee. na tũimanya kana kula sitũ syĩ vo, tũikatewe wia. Yu tũendee na ĩndĩ kwongela kula sya mbaĩ ila ingĩ, twĩsĩ already twĩ na kula milioni 3.5 syĩ ngusunĩ sya Mũkamba nĩ kana tũmanthe ivĩla ila ingĩ. Aiweta kana ũtongoi wa Kenya welekelele mbetanĩ ya Ũkamba nĩwakũlya atongoi ala angĩ meũkwata ndongoi kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka methĩwe na ndaĩa na kũweta maũndũ ala matonyeka vate kũmũvinyĩĩa kana kũmwony'a kĩvũthya. Andũ ala mekwasya kana ma mbaĩ ingĩ, ma syama ingĩ ala measya meũsupport Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, twenda ũmakũlya moke na ndaĩa, maikoke na condition itatonyekana, nũndũ nĩtwonete ũkethĩa nĩtavavikĩte vandũ ũkethĩa Kalonzo eĩwa ekale Ũkamba pekee aitya kula kw'o, lakini emaumala kũu kũngĩ Ilovi na kũla kũngĩ, i kula ii sitũ sya Mũkamba ikaumĩla ata na ala andũ mayĩũngamya ala makosa ivĩla na Akamba kũndũ kw'onthe? Kwoou ala onthe menda ũsupport Kalonzo na syama syoo maikoke na conditions mbingĩ itatonyekana, maeke twĩtye kĩvĩla. Kalonzo nĩmwĩtĩkĩle Kenya yonthe. Ũndũ ĩnawatie vandũ vangĩ nĩ kana twĩ anini, ve nyamũ yeetawa, tũisua mbemba tĩla tũkĩte kũsua, yĩtawa ndoloto. Na ndoloto ya Kenya, ĩla twakũlasya twĩ anini ũkethĩa tũkũlya ndoloto, ĩmbonĩ vala ngatwaana kana vala ngatwawa. Ndoloto ya Kenya yu nĩmĩte kwonany'a kana ũsumbĩ wa Kenya wolotetwe ũke Ũkamba. Kwoou ala onthe meũsupport Kalonzo ma syama ingĩ maikoke na condition mbingĩ, maeke Stephen Kalonzo nĩ mũndũ wĩtĩkĩlĩtwe Kenya yonthe, na nĩ mũndũ diplomat nthĩ yonthe ĩmwĩsĩ. Kwoou tũikekĩwe condition ya kwambĩĩwa kula sitũ nini. Kĩu kya kwĩwa atĩ kula sya Mũkamba nĩ milioni 1.5 nĩtwaleaa. Research ĩla nĩkie already twĩ na milioni 3.5 ya Mũkamba, na tũivika paa mwaka wa 2027, ona nĩũvika milioni 4. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũndũ Mboni Mũtĩsya nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ tĩkũlĩtye nũkwata mbau wendekethyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa kwenda kũvĩndũa mĩtalatala ya Mũsumbĩ Ruto kethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Tũtũmĩe ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya ĩla nĩ ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya Facebook. Tendete ũthyũmũonĩ mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ Kyavaitũ uitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wa kana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o wa katano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya Michael Kavate kana Kanyanya, mũtongoi wa kuma Mwingi ya ĩũlũ, na wonanĩtye mea ma kũkita kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩu. Nĩwathuthya atongoi ala asakũe ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Kenya yonthe kavindanĩ kaa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 ũthengeete, kwĩkĩa kĩthito kũthũkũma ene nthĩ ma isio ila masakũĩtwe. Aineena na vilingi wa maũvoo, nĩwathuthya atongoi asakũe kwĩvetangana na siasa na vandũ vake kũthũkũma ene nthĩ ala mamakũnĩie kura. Kavindanĩ kau, Kavate nĩwathuthya ene nthĩ kũendeea na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu ũkĩte nĩ kana matonye kũsakũa atongoi ala aĩlu na ala matonya kũmathũkũma kwa waĩlu. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Michael Kavate, mũtongoi kuma kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, na ũla wonanĩtye wendi wa kũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingi ya ĩũlũ ũsakũaninĩ ũkĩte, nĩwamenda atongoi ala asakũe kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩkĩa kĩthito kũmathũkũma ene nthĩ. Nĩnonete uongozi ũla wĩvo ũtũthũkũma andũ nesa. Na nĩtũũmakũlya kwa ĩvinda yĩla yĩtialĩte, nĩ kana ndongoi ila syĩvo, kuma kĩvĩla kya MP, kĩvĩla kya MCA, na ivĩla ila ingĩ sya kũthũkũma ene nthĩ, mathũkũme ene nthĩ vate kwĩyenda, mekĩĩte vitii na kũanĩsya mawendi ma ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Michael Kavate nĩwaendeea na mbee kũmata amũika na ene nthĩ kwa ũnene kũendeea kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ta nzĩa ĩmwe ya kũalyũla ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte na kũĩkĩĩthya kana wasya wa mwene nthĩ nĩwĩw'ĩka ũsakũaninĩ ũkĩte. Twenda amũika onthe vala maĩ methĩe nĩmoosa ivande. Gen Z tũtwĩte tũseetwe tũkwĩwa, twendete kwĩkala vala vena network, na itũkĩte kũtwaana, na itũkĩte kwosa ivande. Kwoou tafadhali, twĩkĩe vitii twose ivande na tũkwosa kura, tũikavikĩe kũsewa. Nĩtũnonie youth mekĩa vitii sana vaaya mbeenĩ, motetea uongozi mũthũku wa budget yaĩ kĩ nthũku. Nĩtũkwenda oou mwateteie budget nthũku, mũvikĩe kũtetea ona uongozi ũla wĩvo. Ũu wĩ o vo, Kavate nĩwongela na ũkũlya ene nthĩ ĩvinda ya ũsakũani yavika, maĩkĩĩthye kana nĩmasakũa atongoi aĩlu. Tumye ũpresidency, nĩkwĩthĩa president ũla wĩvo nũtũthũkũmĩte naĩ, twĩkĩe atongoi matonya kũtũthũkũma ta His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩvĩlanĩ, nĩkwĩthĩa nĩtũkwona ona ala makwatanĩe namo nĩ andũ matonya kũtumya vandũ vathũku matũtwaa vandũ vaseo. Ngĩrivotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Kuma ĩvindanĩ ya tene, Mũkamba nĩwesĩwe na mbeũ ya mĩthemba kĩvathũkany'o ĩla yeekaa nesa ĩlembetanĩ yĩĩ, ateo tondũ ĩvinda yĩendeeye na mbeũ ingĩ ikoka, mbeũ ĩĩ ya Kĩkamba nĩyĩendee kũthelekelya. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya katatũ na kya mũthya kya Vengi ya Mbeũ, twĩkunĩkĩla ũndũ mwĩao ũla wĩsĩkanĩe ta Seeds and Plant Varieties Act, Cap 326, wĩthĩĩtwe ũivĩngĩĩsa aĩmi ta Peter Nzioka, ala meyumĩtye kũsesea mbeũ ya Kĩkamba, o tondũ Robert Mũtukũ ũtũmbanĩsye. Will deliver judgments on the 27th of November. Mwĩao wa mbeũ ũla wĩsĩkanĩe ta Seed and Plant Variety Act waseũviw'e kwĩ mwakanĩ wa 1975, na weekwa mawalyũku myakanĩ kĩvathũkany'o wĩvo mwakanĩ wa 2016, na kũkũna mũũngũ mũĩmi kwĩyia kana kũaĩa mũĩmi ũngĩ mbeũ, na vala kwĩ mwakanĩ wa 2022, aĩmi 15 mathakisye ĩkoani kotinĩ mũnene wa Masakũ maileana na mwĩao ũũ, na kwĩ matukũ 27 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025, koti ũũ watw'a kana mwĩao ũũ wĩ ũvathũkanu na katiba. Farmers United can never be defeated. Peter nũkũelesya wĩkwatyo ũla ũnaĩ naw'o ĩtina wa koti wa Masakũ kũtw'a kana mwĩao ũla ũnavatĩte aĩmi kũia na kũaĩa aĩmi ala angĩ mbeũ wĩ ũtee na katiba, ateo yu ena nzika ĩtina wa silikalĩ kũweta nĩ kũtũnga ĩkoani yĩĩ kotinĩ. Kũleana na ũtwi ũsu, aĩmi maendee na kũthooa mbeũ ila mbĩtũkĩthye. Kũshare kũnaĩ o thĩna, nũndũ it was a criminal offence to share, and it was also a criminal offence to sell, and it was also a criminal offence to keep. Kwoou tũnakipia o twĩsĩ it is an offence, na mũndũ ũkwenda anaĩ atonya ũkwosa na ĩ prosecute. Lakini now that it has been proven that it is unconstitutional, and we have the liberty to sell, to share and to keep, I hope nĩtũ multiply na tũi amplify the process of using indigenous seeds. But I tend to understand that the government has appealed. Yeah, so we are not, there is an appeal in the court by the government, yeah. Yeah, appeal actually yaĩle go as ĩkoani ĩndĩ yĩnaendie. Yeah, because if the appeal succeeds, the farmer will not be in a good place because he will be forced to eat food which is not healthy, which is not safe. Because we know our indigenous seeds are safe. We know they are healthy. They have medicinal values. Yeah. Anthony Musili nĩ ovisa wa ũĩmi kuma ĩkundinĩ ya Biovision Africa Trust, na eweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũnenga aĩmi ũthasyo wa kwĩthĩwa na mbeũ syoo. Nĩasya silikalĩ nĩyaĩle kũsisya mwĩao ũla kana ũtwi ũla ũnatwiwe nĩ koti wĩthĩe nĩwaendeea, nũndũ vatw'ĩka makathi ma appeal, twĩthĩe kwĩtha na mbeũ ya Kĩkamba kũnengane na kũmia nĩetha yĩ atia, wĩthĩa mũĩmi mũno mũno ũla wĩ vaa nthĩ nĩwavikĩĩa kwĩtha na kũũmĩa. Kwoou wito wakwa nĩ kwasya kana o silikalĩ nĩyaĩle kũekana na kĩu kana ũtwi ũla ũnaĩ vo wĩthĩe nĩwaendeea, mũĩmi anengwe mwanya wa kwia mbeũ yake ya Kĩkamba, wĩthĩe nĩtwavikĩĩa vandũ va kũtetheesya kana kũshare kwa aĩmi ala angĩ, nĩ kana wĩthĩe at least kĩ Ũkambanĩ kana o ngalĩko ĩla ya Ũkambanĩ twetha twĩ na ĩla tũmĩtaa sustainability, nĩtwetha ĩvinda yonthe twĩ na mbeũ tũtonya ĩtha tũivanda o na kũketha. Ĩngĩ, Anton nĩkũlya silikalĩ nene na ila sya mĩtiũũko ila ikwĩthĩwa iiseũvya mĩao ya ũĩmi wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kana agroecology isisye mũno vengi sya mbeũ, nũndũ ũũ nĩw'o mwambĩĩo wa nĩma nzeo. Katika agroecology ĩno, policy ĩno, nĩasya nũseo mwĩao wa maũndũ ma mbeũ ũketha wĩ nthĩnĩ. Wetha wĩ nthĩnĩ, wĩtha watetheesya aĩmi, mũĩmi mũnini kwĩtha na ĩla tũmĩta identity, kana kũkwetanĩw'a na mbeũ yake. Na yĩtha imaanisha kana policy ĩno yatw'ĩkĩthw'a policy, maũndũ ma seeds, kana ĩvinda yonthe mũĩmi ndaketha atonya kũũmĩa. akethaa na mwanya wa kwĩtha na mbeũ, kũmantha mbeũ ila syonthe syaaie siketha vandũ vamwe. Tũkethĩa kĩla ngalĩko kana kĩkonyo kyonthe kya Ũkamba nĩkyeetha na mbeũ ĩla yeekaa nesa ngalĩkonĩ ĩsu na ĩmavikĩa na ũvanda. Ta Biovision African Trust nĩtwĩkĩte mĩtalatala mĩnene nũndũ wa kũvikĩĩa kũsomethya ikundi ila twĩ nasyo ũndũ wa kũsũvĩa mbeũ ĩla yitũ ya Kĩkamba. Na tũtetheanĩsye na mashirika angĩ, nĩtũendete katika ikundinĩ na kwenda ũseũvya isu syĩta vengi sya mbeũ kana seed banks. Kana ũkethĩa mwishowe, etha nĩ kĩkundi twasomethya katika ũtũi ũsu, nĩmeetha na vandũ vaseo va kwia mbeũ ila syoo, kana ĩvindanĩ ya mbua yavika, ĩvinda ya mbanda yavika, wĩthĩe vandũ va kũthi soko, moso ila mbeũ syoo syĩ kũmbĩnĩ na mavikĩa na kwenda kũvanda, na ĩndĩ kũi multiply, kũitetheesya wĩthĩe nĩsyaendeea na kũnyaĩĩka na kwongeleka, nĩ kana mwishowe wĩthĩa katika Ũkamba kana kw'onthe kũla tĩ, mũĩmi e na mbeũ yake ũtonya kwĩvũnĩa, na twĩ na mũĩkĩĩo kana twĩ na ĩla tũmĩtaa surety kana wavanda nũkavikĩa na ũketha. Nĩngũthuthya Akamba mamanye kwĩyĩia mbeũ na maimanya kũshare mbeũ ũndũ Mũkamba wa tene washeaa mbeũ, ũkethĩa vai mũsyĩ wĩsaĩwa kwa ngania mainavanda nĩ aekũi mbeũ. Mũkamba wa tene nĩwaendaa mũsyĩ ũsu na akanengane mbeũ. Anengane mbeũ, ũtanu wake nĩ kwona ala angĩ makethie nesa na mũsyĩ ũsu ũte na nzaa. Ĩla weethĩwa na mbeũ syaku, wĩthĩwa wĩ na ũthasyo. Kĩla tũkĩtaa seed sovereignty. Nĩasya seed sovereignty nĩ ũthasyo, which translates to food sovereignty, which translates to food security. Na ĩla ũũtũmĩa mbeũ syaku, wĩsĩ mbeũ yaku vala yumĩte, nĩwĩthaa wĩ assured kana mbeũ ũsu, kana lĩu ũsu ũũya nĩ lĩu safe kwa family yaku, kwa community yaku, and the nation as a whole. Kwoou nendeew'a kĩla mũndũ akeselectia mbeũ. Etha mũĩmi nũkwenda mbeũ, oke nĩngũmũnenga, aende amultiply kwake. O ũndũ mawalyũku ma nzeve maendee na kwongeleka, na aĩmi maendee na kũmantha nĩ ata matonya kwaĩlya nĩma, ve na vata wa kwĩthĩwa na vengi ya mbeũ tee na kũia mbeũ ila syavandawa kuma tene nĩ Mũkamba, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana twĩ na lĩu wa kwĩana. Kuma vaa Kaanĩ, kaũntĩ ya Masakũ, nĩtawa Robert Mũtukũ. Wĩa mũseo mũndũ Robert Mũtukũ, na ĩndĩ nĩĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmeew'a ndeto isu. Tũisonga na mbee, mũandĩki wa ngwatanĩo ya KNUT ũvongenĩ wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngũi, nĩwatũla mũtĩ ngwatanĩo ya KUPPET kwa kũtata kũlikĩlĩĩla ũsakũani mũnini ũla ũtwaĩiw'e ũvongenĩ ũyũ. Ayasya kana we ta mũandĩki ndeĩtĩkĩla kũlikĩlĩĩlwa nĩ mbonge kuma nza nthĩnĩ wa maũndũ ala maendeeye nthĩnĩ wa ũvonge ũsu. Ũneeni wa Kasimba ũũka ĩtina wa ovisi wa KNUT vaa Kenya kwĩsĩla kwĩ Supervisor Joseph Malĩ kumya Richard Kitaka kĩng'ang'anĩonĩ kya kũmantha mwanya wa mũandĩki mũnene ũvongenĩ ũyũ, aitũlwa mũtĩ kwa kũtũla mĩao ya ngwatanĩo ya KNUT. Mwanya ũsu kwa oyu ũkwatĩwe nĩ Michael Kasimba Ngũi. Aineena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa kũvika ĩsesonĩ ya ũkũni wa kula, Kasimba nĩwatũla mũtĩ ngwatanĩo ya KUPPET kwa kĩla ũkweta ta kũlikĩlĩĩla ũsakũani wa KNUT. Tunasikia watu wa KUPPET wale walichaguliwa juzi walikuwa wanataka kuja hapa kuleta nyokonyoko zao. We are telling them, let them dare us. We are following Kenyan constitution. We are following the bylaws of this republic. We are following all the acts of parliament in this republic. And also we are following the Kenya constitution and KNUT constitution 2022. We will not accept anything short of free, fair and credible elections. I wish the winners well and let the winners continue running this branch and take it to the next level. Kasimba nĩwaweta mo ta KNUT mayĩsa kwĩtĩkĩla maũndũ moo ma nthĩnĩ ta ngwatanĩo kũlikĩlĩĩlwa. Ũũ ũyũka ĩtina wa kyama kĩĩ kũmũvetanga Richard Kitaka kũkitĩa mwanya wa mũandĩki mũnene kwa kĩla kĩwetete kũtũla mĩamũlo ya kyama. Tunataka kusema kwamba kwa sababu walimu wamejitokeza na wanapiga kura na the elections are free and fair, tunataka kushukuru Labour Office, tunataka vile vile kushukuru viongozi wetu kutoka KNUT because they have brought sanity, sobriety and order in these elections. Lakini tunataka kusema hivi, kuna watu tunasikia walikuwa wanataka kuja kuharibu uchaguzi wa Yatta. We want to tell them Let them dare us. Let them dare us. KNUT elections are a branch issue which is supervised by KNUT headquarters, and the presiding officer is the Labour office. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũla watwaĩwe ũmũnthĩ, Kasimba atetea mwanya ũyũ ateũvĩngwa nĩ mũndũ. Tunataka kushukuru walimu wetu asubuhi ya leo kwa jinsi walivyojitokeza leo kuja kupiga kura. Leo ilikuwa ni siku yetu ya kupiga kura Yatta Branch, na kama vile tunaona walimu wamejitokeza na ni watulivu na wana amani. Vile vile ningetaka kuwashukuru wote ambao wanawania viti tofauti tofauti vya kuongoza walimu katika tawi letu. Tunataka kuwashukuru kwa sababu campaigns zilikuwa nzuri, zilikuwa za amani, na zile shida zilikuwa kidogo kidogo tumetatua. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana atwai ma mota sya bodaboda mũtaanĩ wa South B, Nairobi kwa vamwe nĩmakũlya maovisaa ma volisi mamatetheesye kũmina ũng'ei wa tũmota twoo na kũla kũmatiĩte meavinyĩĩe mũno viasalanĩ syoo. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mo kũatĩĩa mota ĩmwe na ĩla ĩnooyĩtwe ũtukũnĩ wa ĩyoo na kwĩthĩwa nyũmbanĩ ĩmwe ya kwĩtanĩthya kĩsionĩ kya Mukuru kwa Reuben. Mota ingĩ ina nĩsyĩthĩiwe nyũmbanĩ o isu, vamwe na mĩio ĩngĩ ya sitima, na ĩla ĩkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa ĩnooyĩtwe kanisanĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu. Ene ma tũmota tũu nĩmaisye kana kũvikĩa vau ta maĩtye tũmota 10 mwakanĩ mũvĩtu wĩ w'oka, vala masyĩthĩaa o kĩsionĩ o kĩu, kwonany'a kana ala moyaa tũmota tũu methĩawa no amwe moo mwaka mweũ. Ena maũvoo. Ũng'ei wa tũmota kaũntinĩ ya Ilovi ũendee na kwĩkinyĩa kwa nzĩa yĩ ĩũlũ, na vala kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe mũvĩtũku mbee wa tũmota 10 twĩte kwa nzĩa ya ũng'ei. Amwe ma atwai ma bodaboda kuma kĩsionĩ kya South B kaũntinĩ o ĩno ya Ilovi mayambũkĩa kũtelema ĩtina wa ũmwe woo kũyĩwa kamota kake, na ĩtina wa kũkaatĩĩa akethĩla kĩsionĩ kya Mukuru kwa Reuben. Nilipark jana saa 6 usiku. Kuamka asubuhi, nataka kumpeleka mke wangu kazi, napata pikipiki yangu haiko. Nimejaribu kuulizia, nikampigia Masai, "Hey, pikipiki yangu iko wapi?" Akawa hashiki simu. Sasa wakati nikaona hashiki simu, nikapigia ule ambaye ni tracker, ule ambaye ameniwekea tracker kwa pikipiki. Wakati nimpigia, nikamwambia, "Nimeona pikipiki yangu imepotea, hebu niangalie pale iko wapi." Jambo tu aliniangalia akaniambia, "Hiyo pikipiki nimeangalia iko Reuben." Tumechukua, tumefuatilia pikipiki, tukamfuatilia tracker, ikatupeleka hadi Reuben, mahali inaitwa nini, mahali inaitwa Transformer. Kufika hapo, kama ndio store yake, anaziweka hapo. Mimi nilinunua pikipiki tarehe 13 December. Nikaendesha pikipiki wiki mbili. Tarehe 30, kuamka asubuhi nikitaka kupeleka bibi yangu kazini, maana anafanya huko Bellevue, nilijipata na butwaa. Nilikuja kwa stage nikakosa pikipiki. Hata nilishikwa na, mpaka nikuja nikaambia mwenye nafanya naye kazi pale kwa stage, "Hebu confirm kama pikipiki yangu iko pale." Mpaka ukaanguka. Mpaka nikaanguka chini. Atwai aa ma bodaboda maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ũng'ei ũũ ta ũendee na ũmatũngaa na ĩtina, nũndũ tũmota twingĩ methĩĩtwe mayosa kwa mũkovo, na vala meĩliwa kana kambuni ila imathooeasya tũmota tũũ tũike kwĩkony'a ũng'einĩ ũũ. Unajua, sisi wana bodaboda tunapitia shida, maana saa ingine tunajituma, hii pikipiki si hata ni yetu, saa ingine nyingine tunachukua na loan, tunajituma, mtu anajituma kabisa ili ya kwamba apate at least akuwe na ile ownership ya hiyo pikipiki, lakini at the end of it all unapata tunaipoteza kwa njia ingine ambayo haiwezi eleweka. Hii imekuwa rampant sana, imekuwa rampant juu sasa kila mtu, unapata mtu ananunua pikipiki yake leo, kesho unapata haiko. Akifuatilia kama ni kampuni, unapata inakuwa ngumu. Kampuni inaanza kumpeleka hivi hivi, oh, hivi, kesho hivi, unapata at the end of it all, unapata ule mwenye pikipiki ndio anasuffer because kampuni iko insured. Unapata pikipiki inakuja kupotea na tracker inatolewa. Na hiyo tracker ni ile ya kampuni, mahali pikipiki imenunuliwa. Kwa hivyo hii ni chain, it is a network business. Kavindanĩ kau, atwai aa ma bodaboda nĩmakũlya maovisaa ma volisi kaũndĩnĩ ĩno ya Ilovi kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa ũseseei ũndũ vaĩlĩte nongi ũng'ei ũũ ũthelee, maikũlya ala mekwĩkony'a nthĩnĩ wa ũng'ei ũũ kwĩkĩwa mbĩnĩ. Speaker, kuna speaker za makanisa, kuna ni vitu mingi tumepata pale, generator more than five. Generator more than five unafanyia nini kwa kazi moja? Unafanyia nini kwa kazi moja? Generator more than five, mixer more than five, kuna speakers, unafanyia nini mahali pamoja? So huyu jamaa anafaa kuwe handled, anafaa ashikwe, aeleze pikipiki ama hao watu wanamfanyia kazi ni nini wanaendeleza, mbona wanahangaisha vijana ambao wanajitafutia, vijana ambao wanaamuka kuenda kutafuta riziki yao, wanaenda kuwaibia kwa nini? County Commander atufanyie ni kuenhance the security network ili tuweze kucurb hii stealing of the motorbike na to make sure hii maneno imeisha na vijana wapate kuoperate na kufanya kazi yao vizuri, na at the end of the day wa make sure pikipiki zao iko safe. Hiyo ndio kitu tungependa tuambia County Commander. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Nũkwata mbau wendekethyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa kwenda kũvĩndũa mĩtalatala ya Mũsumbĩ Ruto kethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Twĩosa ũsũngĩo kana woni wĩ ngalĩkonĩ 23915. Mũtongoi TV, nashangaa kwa kuona kwamba upinzani hawajatangaza atakayepeperusha bendera kuwania urais. Okay. Mũsaũ Joshua Mutua Muoka, County 017, ũsu ĩndĩ nĩwaweta woni wake, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye ĩ, nũũkwata mbau wendekethyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa kwenda kũvĩndũa mĩtalatala ya Mũsumbĩ Ruto kethĩwa akasakũwa ta mũsumbĩ mwakanĩ tũendete? Ũsũngĩo waku nĩtwĩthwa twĩosa nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩte kũthi ũthyũmũonĩ na nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wathanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Nzama ya kĩnandũ kya Uwezo Fund nĩyaminũkĩlĩĩlya ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ Masakũ. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa viasala ila nini kana MSMEs, Susan Mang'eni, aivingũa ũmbano ũsu. Ũmbano ũyũ na ũla wambĩĩie matukũ 21 mwainĩ ũũ mwakanĩ ũyũ nũtetheeisye nzama ĩno kũmanya ũndũ yĩthĩĩtwe ĩithũkũma mwakanĩ mũvĩtu, kũkunĩkĩla maũndũ mana ala matwaĩĩw'e mwakanĩ ũsu, na kũmanya ũndũ maũndũ mekũendeea mwakanĩ ũyũ. Aineena yĩla ũkũvingũa ũmbano ũsu, Mang'eni nĩwathingĩlĩĩla wĩa mũnene wa nzama ĩno nĩ kũtetheesya amũika, amwaitũ na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kũkwata ilovia na kwaĩlya mĩsyĩ yoo. Daniel Mwongele na maũvoo. PS Mang'eni ndaneena ĩvindanĩ ya kũvinga walany'o ũsu wĩthĩĩtwe nũtwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kĩ kũneenanĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mũvĩa ũũ wa atandĩthya anini methĩĩtwe maendee na kwĩka mavanĩĩwe kwĩka mwakanĩ ũũ. Naelesya kana silikalĩ yu nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũkĩlya amũika na ala mekonetye na viasala nini isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. For the last 3 days, and the purpose of us being here as a board and the management of the Uwezo Fund is to take stock of what we have accomplished for the last one year, one calendar year, that is up to 31st December 2025, and think on how strategically to position the fund going forward, how to tackle the emerging challenges and also as well as emerging trends and opportunities. We usually do this every beginning of the year, so we recollect our thoughts on how well can we support in our ecosystem. Then of course, the board is in charge of oversight and the whole aspect of governance. We're also looking at how well can we strengthen our governance system so that then we can continue, you know, implementing our mandate in a manner that is expected to us. How well do we open up some of the programs that we have to accommodate more, to do more and in a better way to achieve on a large scale in terms of the impact on the ground. We're also looking at reviewing our performance contract, our PC, for the last year, but let me say that this is one institution under us that has always been doing well and as far as performance is concerned. So again, we look at maybe a few areas that we did not get it right, how we were strategizing on how to make sure that this financial year we get it right. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa bodi ĩla yũngamĩe kĩnandũ kya Uwezo, Ann Njuguna, ũla nake waendeea na ũthingĩla kana kĩtathĩĩo ũtetheesya ikundi syĩ kĩvathũkany'o kwĩanana na ũndũ metha maineenanĩsya nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ. Of our expanded mandate being that we have a program called Wezesha Majuu. This is a program which we started recently. We are sponsoring people who are seeking employment abroad, and we are working with the Ministry of Labour. So far, we have disbursed 31 million, and we are looking for youths who are gotten opportunities to do work abroad and they are not able to get funds to travel. We are there to help and to assist them in this particular area. So as Uwezo Fund, we have expanded our mandate. It is not just giving loans, but we are also enabling the youths who have gotten employment abroad. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Kũngĩ nĩ kana ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto nũkũtwaa Akenya Singapore. Ĩngĩ nĩwakathĩĩa kana President Ruto nũkwaĩlya kĩsomo kya vaa nthĩ ya Kenya, ndeto ila waneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya kwĩkĩa vinya amwaitũ na kĩla kyatwaĩĩw'a kĩlĩonĩ mbunge kya Saku, ĩseso yĩla yĩ mũvangonĩ wa President Ruto ya kũkwata amwaitũ mbau na kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Ĩseso yĩu yĩvikĩtwe nĩ makundi 21 ma aka, na yĩla yolotete kwaĩlya ũkwati wa aka, kũlũmĩlĩĩlya ũtandĩthya wa ndũanĩ, vamwe na kũnenga mwanya wa kũtwaĩthya maendeeo ma Kenya. Na yĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma silikalĩ nene na ila sya kaũnti ta ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, Aaron Cheruiyot, katĩ wa angĩ. Hakuna visa mtatafuta tufike Singapore. Hakuna ndege utapanda kwenda Singapore. Singapore itakuja Marsabit. Nyinyi mna generate stima hapa, inaenda Kenya ingine, si ndio? Rais Ruto ako na mpango, hana? Si ako na mpango? Ako na mpango wa kazi? Ako na sera anatuuzia? Ako na manifesto anatekeleza? Mtatembea na yeye? Anaendelea kutekeleza manifesto yake? Ajenge affordable housing, akina mama wajengewe masoko, vijana wajengewe stadium. Ulisikia juzi Rais William Ruto ametuambia mambo ya elimu ya watoto wetu, sababu hakuna jambo litaweza kuwatoshanisha watoto wa Marsabit na wale wako Nairobi, wale wako Kisumu, wale wako Kiambu na wale wako Mombasa kuliko elimu. Elimu ndio inatusawazisha sisi wote, kweli si kweli? Ndio rais, zaidi ya kujenga madarasa 23,000 kwa muda wa miaka 3, ametuajiria walimu 100,000. Juzi rais ametangaza ya kuwa ile kazi ya uniform kwa mashule zetu, pasiwe na mtoto hata mmoja wenye wanaenda grade 10 ama mwenye anaingia JSS atafukuzwa shule sababu hana karo ama hana school uniform. Si mlisikia rais akisema hayo? Na mimi nataka niwatangazie tukiwa hapa Marsabit siku ya leo, kwa bunge la kitaifa na bunge la Senate, tumesema tukirudi bunge tarehe 10 mwezi wa pili, tutaita waziri wa education, waziri wa elimu na wizara yake waje bunge walete policy mpya kuhusu mambo ya school uniform. Nĩkumbũkĩte kana ũtalo wa aka mbee wa nusu ya ala makwatĩkanaa na ũwau wa kanza ya ũsyai na kũtiwa nĩ thayũ mamanyĩkaa me asele. Kumana na survey ĩla yĩkiwe nĩ kana katĩ wa aka 6,000 ala meũthimwa ũwau ũyũ, vakuvĩ aka 3,500 maivika mwakanĩ ũngĩ. PS Mary Muthoni ayasya kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũliany'a na maũvoo aya. Kya kũmakya mbeange nĩ kana aka ala meyumĩlĩtye kũsiw'a ũwau ũũ nĩ ĩtheo wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, kĩndũ kĩla kĩtumĩte aka methĩwa mũisyonĩ wa kwĩkala na ũwau ũyũ mĩĩnĩ yoo matekũmanya. Ataalamu ma w'o mayasya mawonany'o ma w'o no makue ĩvinda yĩasa kũmanyĩka, na mũndũ no ekale namo ateũmanya. Cervical cancer is a serious but preventable disease, and going by statistics, it is the second leading cause of cancer deaths among women in Kenya. And almost 6,000 women are diagnosed every year, and more than half of those women die because of the same. And why do these women die? It is because of, one, late diagnosis, because cancer develops, cervical cancer develops very slowly and can be detected early through screening. Therefore, it is my prayer that going with WHO standards, that we are going to meet the 90% set for vaccination of girls and 70% of screening of the women. In Kenya particularly, we are not even half of screening our women, because we are below 50%. Most women do not go to hospitals. Most women are not getting screened. And we also want to go at 90% treatment that women must go for screening. Let's hit the 70% of all our women who are going to facilities to get screened, and especially this month when it is the cervical cancer awareness month. We are really calling on all our community health promoters, when they go to the households, you find a woman, remind her that it is the month that they need to go for screening. HPV vaccination protects girls early, and HPV vaccine prevents cervical cancer and is very safe and effective. There has been a lot of talk here and there, and a lot of hullabaloo around it. But I want to confirm to the members of public that HPV vaccination is very, very safe. As long as it is coming from the Ministry of Health, then that is a safe vaccination. And Kenya has piloted HPV vaccination in 2013 to 2015 in Kitui County. Mwandĩki mũnene imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, PS Esther Mworia, nĩwakũlya ene ianda nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya TVET methĩwe mayĩkĩĩthya nĩmamanyĩsya amanyĩw'a matonya kwĩyũngamĩa na mena mĩtuo mbaĩlu, ayasya kana ndoto ya nthĩ ya Kenya ĩtonya kũvikĩĩwa ethĩwa amanyĩw'a ala, kana amanyĩw'a aya makatetheka kwa kũkwata na kwĩyũngamĩa mathayũnĩ moo. Aineenea kyathĩnĩ kya 19 kya kwĩkĩwa ngovia kũũya Rift Valley National Polytechnic, Mworia nĩwaelesya kana savalĩ ya nthĩ ya Kenya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ĩkaaĩlw'a nĩ ene nthĩ mena ũtũĩka, aikathĩĩa kĩsomo kya CBE na mũvango wa CBET, ayasya kana nĩkĩtumĩte amanyĩw'a methĩwa na maũtũĩka maũmatethya. Through competency-based education and training curricula that is now implemented at both basic education and technical vocational education and training levels, the Ministry of Education has decisively shifted from training for certificates to training with an end in mind. That end is employability, enterprise creation, and productivity in both formal and informal sectors. It is our responsibility to create competent people who are going to be the ones to build the wings to go to Singapore. Any nation that has become of age, as far as development is concerned, has been babysat by skilled pool of young people. Through the State Department of TVET, the representatives from HOPES have completed a rigorous recruitment exercise that will see trainees from the Agriculture and Environmental Science Department proceed to UK for seasonal workers. We project over 120 will be proceeding this season. We remain sincerely grateful for the unwavering support of our stakeholders. Building on this partnership, we have also collaborated with the GDC, or Geothermal Development Company, to explore opportunities in green energy. We are proud to report that the Polytechnic successfully secured funding from GRMF, or Geothermal Risk Mitigation Facility, under the African Union, which has now been completed. The contract will implement the survey studies of geothermal direct use. In other words, at the end of the exercise, we should be able to use geothermal directly and earn income for the institution. Saa 2 syatilĩka ndatĩka 33 mũthya wa vilingi wa maũvoo, na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wasakũa ĩvinda yaku na kwĩloela maũvoo nthĩnĩ wa kameme ka mavisa ka Mũtongoi TV. Mwendonĩ wa saa 3:30 twĩthwa tũikwetea maũvoo mbeange. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Kwa oyu tiwa nesa.